Polísia Nasionál Timor-Leste nia servisu atu la'o di'ak no susesu presiza ema hotu nia apoiu ba Komandu PNTL ho nia membru sira. Kestaun ne'e hato'o husi Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisária Asistente Natercia Eufrásia Soares Martins, ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Sesta ne'e. Segundu Komandante ne'e dehan, maske Komandante Jerál ho Segundu Komandante hala'o esforsu, maibé la iha apoiu husi parte hotu, ne'e susar, tanba ne'e PNTL nia servisu susesu ba oin presiza parte hotu nia apoiu. Ami rua nia esforsu, maibé timoroan hotu ninia apoiu. Komprende to? Ami na'in-rua, ami-nia ekipa tomak ninia esforsu. Maibé esforsu ne'e atu atinje ninia susesu ne'e presiza timoroan tomak nia hola parte iha laran, sai matan, tilun no ibun ba autoridade ne'ebé kompetente, hanesan autoridade polisiais ne'ebé eziste iha ita-nia laran. Nune'e mós Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Asistente Polísia Afonso dos Santos dehan, durante sira-nia mandatu, karik iha membru ruma envolve kazu, komandu sei halo prosesu tuir prova ne'ebé iha. Karik membru PNTL envolve, ita halo prosesu. Seluk la iha. Fundamentu nia prova, evidénsia para Evidénsia ne'ebé mak iha. Manuel da Costa, estajiadu UNTL, STL News.